Szanowni Państwo, jesteśmy w Wieliczce. Aura, co prawda, chłodna i pochmurna, ale entuzjazm wielki i gorące serca. Chcemy Wam dzisiaj pokazać, że Wieliczka jest to niezwykle interesujące miejsce. Rzecz jasna, kopalnia soli to rzecz obowiązkowa do zwiedzania, bo to jeden ze cudów świata tego, ale jest tutaj znacznie więcej do oglądania. Oglądajmy. Zamek Żupny, proszę szanownej wycieczki. Już sam ów zamek jest wart odwiedzin Wieliczki, bowiem jest to zamek niezwykły. Z czym nam się zamki kojarzą? No najczęściej kojarzą nam się z siedzibami feudałów, wielmoży, władców. Dobra, są też zamki chłopskie. U nas bardzo niewiele, w Siedmiogrodzie więcej. Włościanie budowali sobie kiedyś po prostu warownie, w których chronili się w razie niebezpieczeństwa. Ale jest ich mało. Tymczasem ten zamek to coś zupełnie innego. Gdyby chcieć określić jego funkcję dzisiejszymi słowy, to powiedzielibyśmy, że mieścił on władzę przedsiębiorstwa. Tego niezwykłego przedsiębiorstwa, czyli zarządu żup krakowskich, czyli kopalni soli w Wieliczce. I pełnił on ową funkcję przez 700 lat. Do roku 1945 tutaj siedziały, urzędowały, zarządzały stąd kopalnią jej władze, jej zarząd. Zamek uległ częściowemu na szczęście tylko zniszczeniu w roku 1945. Sowieckie lotnictwo spuściło tutaj bomby. Siedział tu nie tylko zarząd, była tutaj na przykład również kuchnia, w której gotowano codziennie wiele posiłków dla pracujących pod ziemią górników. W tej chwili jest to muzeum, w które zaraz się zagłębimy. Ta część zamku pochodzi z czasów renesansowych, zresztą niedawno przeszła bardzo staranną renowację. Mamy na ścianach fragmenty oryginalnych renesansowych polichromii. Tutaj mieszczą się wystawy czasowe. I tak się składa, że akurat w tej chwili jest tutaj wystawa, która prezentuje zbiory Anny i Pawła Maciukiewiczów. A to są moi przyjaciele. Z Pawłem znamy się od czasów licealnych, z Anią niedużo krócej. Ania zbiera głównie naczynia, porcelanę, majolikę i tkaniny, a Paweł militaria. Zresztą sam widziałem, przychodząc do niego w czasach licealnych i studenckich, jak jego kolekcja powiększała się. No i mamy tutaj wszystko, bo potrzeba naprawdę wielu sal, żeby tak wspaniałe zbiory zaprezentować. Szable, niezwykłe wojskowe nakrycia głowy. No, szczerze mówiąc, taka kolekcja różnych wykwintnych Pickelhaupt to jest rzecz naprawdę godna najlepszych muzeów. No bo są tu prawdziwe rarytasiki. Nie tylko Pickelhauby, no to jest Pickelhauba polowa, ale spójrzcie na to. To jest mianowicie kask tropikalny wschodnioazjatyckiego korpusu ekspedycyjnego. Bardzo podobna koncepcja, choć nie tak elegancka. Mówię o tej takiej chuście z tyłu, która osłaniała kark od słońca. To jest również koncepcja Legii Cudzoziemskiej. Przecudne rzeczy. I zaraz po tym proponowałbym odwiedzenie Muzeum w Sukiennicach, gdyż w Sukiennicach mamy ten oto obraz w całej swojej krasie. Bitwa pod Grunwaldem, Jan Matejko. Na podstawie czego Matejko to malował? No przecież nie żył w czasach bitwy pod Grunwaldem. Jak wiadomo, zdjęć wówczas nie robiono w 1410 roku, więc miał modeli, miał historyczne stroje, nie zawsze oryginalne. Przyjrzyjmy się postaci Jana Žižky, czyli najemnika czeskiego, husyty, który walczył po naszej stronie w bitwie pod Grunwaldem. Tutaj ma taki oto pas.
Czy to jest wytwór imaginacji Matejki? Nie, gdyż w zbiorach Ani i Pawła mamy taki oto właśnie pas, który należał kiedyś do Juliusza Kosaka zresztą. No i to jest właśnie tenże pas. Mnóstwo przepięknych rzeczy. Proponuję teraz coś dla pań, bo militariów mieliśmy trochę. No spójrzcie, tym się przede wszystkim pasjonuje Ania. Przecudne tkaniny. Co jest w tym wszystkim najważniejsze? Nie tylko fakt, że można to podziwiać w tak pięknym anturażu, ale również fakt, że w ogóle można to podziwiać, bo tak wielkie zbiory wymagają sal ekspozycyjnych. W domu się tego w całości pokazać nie da, a trudno o godniejsze sale ekspozycyjne niż tutaj właśnie. Wszystko musi mieć swój początek, a początek tych wspaniałych zbiorów mamy w tej oto gablocie. W przypadku Ani jest to secesyjna majolika, a w przypadku Pawła mundur oficera młodszego austro-węgierskiej artylerii. Mundur, który należał do jego dziadka. Wnętrza zamku pełnią dziś funkcje muzealne. Wystawa stała to zbiór naczyń do przechowywania soli. Solniczek, mówiąc w skrócie. Dzisiaj współczesne solniczki nie kojarzą nam się z jakąś specjalnie wyrafinowaną formą, no ale dzisiaj sól jest tania, więc przechowujemy ją byle jak. Kiedyś sól była bardzo droga. Sól była synonimem statusu społecznego, zatem też naczynia, w których sól przechowywano, te stare, to są często dzieła sztuki. Spójrzcie na to. To jest barokowa solniczka, srebrny kur z elementami złotymi. Żeby dostać się do soli, trzeba temu kurowi zdjąć głowę, a on wtedy macha skrzydłami. Wspaniała rzecz. Wszakże najcenniejsze okazy znajdują się na dole. Złote, a skromne chciałoby się powiedzieć. Przede wszystkim użyteczne. Ta całkowicie złota solniczka ma dziurki, jest odkręcana i ma monogram E wygrawerowany, gdyż należała do księcia Ernsta Sachsen-Coburg-Gotha. To był brat księcia Alberta, a książę Albert to był mąż królowej Wiktorii, tej niezwykle długo panującej. Tutaj mamy kuferek podróżny. Kuferek podróżny z końca XVII wieku. W oryginalnej skrzyneczce. Czegóż to podróżny kulturalny wówczas potrzebował? Światła, więc jest świecznik na jedną świeczkę, jest kubek, są sztućce, jest taka miska do jedzenia i tutaj obok jest solniczka. To jest pozłacane srebro. Oryginalna skrzynka, rzecz nieużywana. Dotrwała tak do naszych czasów. To jest barok w bardzo rozbujałej formie. Alegoria 4 pory roku i naczynia na sól. Manufaktura z Hext, zniszczona przez Napoleona, więc nie jest tak znana jak miśnia. To rzecz późnogotycka. Solniczki monarsze. Można się było zorientować po nakryciu stołu, gdzie siedzi władca, bo to właśnie przed nim kładziono solniczkę. Sól, prestiż, bogactwo. One są z agatu i mają elementy z pozłacanego srebra. Jak widzicie, solniczka to dużo więcej niż tylko naczynko z dziurkami do przechowywania soli. Tak jak wizyta w Rzymie bez zobaczenia papieża uważana jest za nieważną, tak samo odwiedziny Wieliczki bez wizyty w kopalni znaczą niewiele. No więc jesteśmy w kopalni. Jesteśmy na samym początku w komorze Michałowice. Bardzo znacząca z punktu widzenia historii komora, ponieważ łączy ona poziom pierwszy, który jest mniej więcej na głębokości 60 metrów, poniżej poziomu morza, z poziomem drugim, który dochodzi do głębokości 110 metrów poniżej tegoż poziomu. Ten poziom pierwszy zaczęto eksploatować w wieku XIII,
A poziom drugi to już czasy austriackie. Komora Michałowice została stworzona na początku XVIII wieku. Wtedy zaczęto tutaj wydobywać sól. I owe schody to są główne schody, którymi kiedyś w czasach austriackich, a to właśnie w czasach austriackich zaczęła się tutaj turystyka na szerszą skalę, choć kopalnie odwiedzano wcześniej. Wiadomo, że Mikołaj Kopernik był. No więc w czasach austriackich przyjeżdżali tutaj nie tylko znamienici goście, ale również turyści. A wśród tych znamienitych gości był na przykład cesarz Franz Józef, który właśnie tymi schodami tutaj schodził w dół i zwiedzał kopalnię. Poniżej poziomu morza. Którego morza? Morza Adriatyckiego, bo ową głębokość mierzono za nieboszczki Austrii, a wówczas to państwowym morzem Wieliczki i Krakowa był Adriatyk. Na samym początku mówiłem o kopalni jako o cudzie świata, no bo to jest w rzeczy samej cud świata. Dobra, mamy w kraju salzburskim stare kopalnie soli w Salzkammergut, mamy Kaczykę w Rumunii, mamy kopalnie soli na Sycylii. Można je zwiedzać, ale żadna z nich wizualnie nie ma startu do Wieliczki. Jesteśmy w komorze Erasma Baroncza. Erasm Baroncz, wybitny inżynier, a przy okazji artystyczna dusza niezwykle, przyjaźnił się z wieloma tuzami młodopolskiej sztuki. Był on naczelnikiem kopalni w czasach austriackich, a i później tutaj dyrektorował. Również budował Kaczykę, tworzył tam, bo Rumunia, Kaczyka i Wieliczka w czasach austriackich to było jedno i to samo państwo. Zresztą to jeziorko solne również w czasach austriackich, kiedy zaczęto tutaj turystykę na masową skalę, utworzono. Zasolenie jak w Morzu Martwym, tylko woda trochę chłodniejsza, więc kąpiel niewskazana. Kaplica Świętej Kingi, cała z soli, ściany, rzeźby, wszystko sól. Założona w roku 1896 z inicjatywy wspomnianego już wcześniej Erasma Baroncza. Dzisiaj przeszło 70% zwiedzających kopalnie to cudzoziemcy. W roku przed pandemią zjechało na dół 1 800 000 turystów. Ocenia się, że w tym roku to mogą być nawet 2 miliony. Zresztą widzicie zwiedzających jakże licznych. Języki z całego świata się mieszają. W czasach austriackich wizyta tutaj dla Polaków, zwłaszcza Polaków z innych zaborów, była niemal patriotycznym obowiązkiem. Dlatego, że myśmy tutaj mieli autonomię. Język polski, polski zarząd, polskie herby, polskie barwy. Zupełnie inaczej było w zaborze pruskim i w zaborze rosyjskim, więc są wspomnienia tych, którzy tu byli. Czuli się tutaj niemal tak jak na Wawelu. Czuli się w jądrze polskości po prostu. Zresztą z czasów austriackich są zachowane księgi gości i mamy tam podpisy Goethego, ale i Chopina na przykład. Wspominałem wcześniej o Koperniku. No ten był tu znacznie wcześniej niż Goethe czy też Chopin i księgi gości jeszcze wtedy nie było. Byłem w kopalni wiele razy, ale są rzeczy, które trzeba sobie przypominać. Jest pamięć, którą należy odświeżać, aby się utwierdzać w tym, że oto mamy w kraju naszym naprawdę cuda, takie jak to. W tym eleganckim budynku w czasach austriackich mieściły się łaźnie, dość specyficzne, bowiem zażywano w nich kąpieli solankowych. Dzisiaj jest tutaj hotel oraz restauracja. Macie, drodzy Państwo, moje zamówienie jak na dłoni, w całości, no bo chciałem Wam pokazać.
co też spożyję i za chwilę będę to spożywał, ale na razie próba. Opowiem wam, co to jest. To jest żur galicyjski. Żurek jest gęsty. Widzicie, jak jest ładnie ugotowane jajo. Nie ma czarnej, żałobnej obwódki. Mamy tutaj 2 kiełbaski, ale najważniejsza jest sama zupa. Świetny żurek, gdyż nie jest zbyt kwaśny. To jest po prostu w punkt. Czuć zakwas, ale nie dominuje on. Zupa zupą, kiełbaski za chwilę. To jest połówka kaczki. Kaczka pieczona, skórka rumiana i jak mniemam chrupiąca. O tak, marcepanowo rozpływa się mięso, ale że jesteśmy w miejscu, które jest na terenie kopalni, no to mamy sól nie tylko jako dodatek, przyprawa, ale mamy również potrawę, fragment potrawy z użyciem soli. To jest mianowicie coś, co przypomina niezwykle papas arrugadas z Wysp Kanaryjskich, czyli ziemniaki gotowane w soli, w odrobinie wody i soli. Mamy tutaj taką skorupkę i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Gotowane, pieczone w zasadzie. O, to jest właściwe słowo. Sos żurawinowy jest tutaj. Ziemniaki są super, ale kaczka. Kaczka jest świetna. Teraz nie będę tego próbował, gdyż to jest rzecz słodka i by mi to zamknęło oskomę na te rzeczy wytrawne. To jest nazwane w karcie jako pralina. Tak naprawdę jest to rodzaj knedla. Jest to zrobione na bazie mascarpone oraz pistacji. Widzicie, taka właśnie pralina i to spożyję na końcu. No więc w zasadzie muszę już kończyć, sami rozumiecie. Dobra rzecz, jakże wspaniałe zwieńczenie wizyty w kopalni. Jesteśmy 3 km od rynku w Wieliczce i 10 km od Krakowa. Gdyby dzień był piękny, pogodny i przejrzysty, widzielibyśmy tam Tatry, a tam Babią Górę. Ale nie jesteśmy tu wszakże po to, by przyglądać się rzeczom dalekim. Jesteśmy tu po to, by obserwować coś, co jest nie tylko w bezpośrednim zasięgu naszego wzroku, ale również w bezpośrednim zasięgu dłoni naszych. No i co tutaj mamy? Winorośl, winne krzewy. W tym wypadku Sauvignon Blanc. Moi drodzy, jesteśmy w miejscu, które w kategorii crème de la crème polskiego winiarstwa jest na absolutnym topie. Pogórze Wielickie, a na nim winnica Wieliczka. To jest właśnie cel naszych odwiedzin. Winnica Wieliczka ma sklep, w którym można kupić wina tutaj wytwarzane. Ma też taką salkę degustacyjną. Co niezwykle ważne, duszą przedsięwzięcia jest pani Agnieszka Russo. Nie tylko pierwsza enolożka w kraju naszym, enolog, niezależnie od płci. Była to pierwsza osoba, która w sposób fachowy zaczęła robić wino w kraju naszym i doradzać różnym innym winnicom, jak to wino zrobić. Kończyła stosowne studia w Montpellier. No i skoro mamy francuskie wykształcenie, to mamy miłość do winorośli szlachetnej, czyli do Vitis vinifera. Pod postacią białych odmian Vitis vinifera coraz częściej się w naszym kraju pojawia. Tutaj mamy głównie, mówię teraz o winnicy Wieliczka, Sauvignon Blanc i Chardonnay, ale również czerwone Vitis vinifera. Pinot Noir, to pierwsze nalałem. Z racji tego, że Pinot lubi chłodniejszy klimat,
w paru miejscach już bardzo dobre polskie pinoty piłem, ale tutaj nalewam coś niezwykłego, zważywszy na naszą szerokość geograficzną. Merlot. To była pierwsza winnica w Polsce, która zaczęła robić merloty. W tej chwili zdaje się już ktoś również je robi, ale to jest rzecz bardzo śladowa i oni tu byli pierwsi. Merlot lubi gliniaste gleby i takie właśnie tutaj są. Żeby zrobić pinota, no, nie należy nastawiać się na masową produkcję. Pinot to jest szlachetna, burgundzka odmiana i mamy charakterystyczny dla pinota kolor, czyli można zobaczyć poprzez to, co jest w kieliszku, drugą osobę. Mamy nos, również absolutnie klasycznie pinotowy, czyli truskawki w nosie. I mamy wspaniałe, zwiewne wino, no po prostu pinot. Pinot w swojej najszlachetniejszej postaci. Merlot. Piłem jedno i drugie wcześniej i teraz mówię specjalnie dla was, co myślę, ale mogę wam powiedzieć bez próbowania, co myślę. To jest po prostu rzecz absolutnie w dechę. Zrobić mocarnego merlota w takich warunkach to jest naprawdę sztuka. Tutaj mamy do czynienia z jeszcze jedną jakże szlachetną inicjatywą. Otóż w okolicy jest kilku rolników i producentów zajmujących się biouprawami. No, nie wspomniałem, że to wszystko są również uprawy biodynamiczne, czyli, mówiąc w największym skrócie, w to, co daje natura, można ingerować wyłącznie tylko przy pomocy natury, czyli żadnych oprysków chemicznych. Jeśli już, to tylko rzeczy naturalne. No i owo konsorcjum zrzesza producentów lokalnych różnych innych rzeczy jadalnych. Mamy tu na przykład pasatę pomidorową, pomidorowe koncentraty, konfitury, czatneje, w sezonie świeże owoce i świeże warzywa. Tutaj również produkowany jest cydr z miejscowych jabłek. Moi drodzy, to jest naprawdę rzut beretem nie tylko od centrum Wieliczki, to jest rzut beretem od Krakowa. Jeśli jeszcze tu nie byliście, to sami nie wiecie, jaki błąd popełniliście. Więc macie kolejny powód, aby w te strony przybyć. Merlot jest doskonałe. W Wieliczce jadłem świetną kaczkę i tutaj w Myślenicach, w sklepie, zobaczyłem prześliczne piersi z kaczki, ale była też młoda kapusta, taka stożkowa. Był też młody czosnek, taki wspaniały, śnieżno-biały, już tutaj posiekany. No więc postanowiłem, że zrobię kompozycję wielopiętrową. Będzie to rzecz na modłę francuską, ale moim zdaniem skromnym, idealnie wpisująca się w nasze kulinarne upodobania. Trzeba zacząć od kapusty. Ona się będzie robiła najdłużej. Ona będzie przygotowywana niezwykle prosto. Jak kapusta jest młoda, to nie ma sensu z nią kombinować zbyt skomplikowanie. Wierzchnie liście tu, posiekam ją, potem ją włożę do garnka, w którym, a zresztą wam pokażę, gdzieś jest tutaj ten garnek, w którym mam tutaj tylko trochę masła, trochę świeżego masła, dodam tutaj nieco wody, sól, pieprz i posiekany czosnek. I to wszystko. Na razie siekam kapustę. Kapusta teraz tak wygląda, jakby miała wykipieć z garnka, ale ona siądzie, bardzo siądzie, więc nil desperandum. Dolewam trochę gorącej wody
trochę, ona się ma dusić, ona będzie przykryta. Dodaję nieco tego młodego, wspaniałego czosnku. Tu jest łyżeczka. Tyle powiedzmy. No i sól oraz pieprz. Sól z pieprzem z przykopalnianego wielickiego sklepiku. Kolorowy pieprz i wielicka sól. Potem jeszcze będzie to można do smaku doprawić. A teraz to przykrywam. Gruby garnek, gruba pokrywka, ciężka rzecz. Stawiam na ogniu, nie największym. I to się ładnie tutaj dusi. Mięknie, choć nie ma być rozmiękłe, zmniejsza swoją objętość. Co jakiś czas kontroluję, ewentualnie dolewam odrobinę płynu. Pierś z kaczki ze skórą, to bardzo ważne. To, co jest w tej skórze, będzie niezwykle przydatne. Trzeba w przódy wziąć jak najostrzejszy nóż. Ten jest ostry i naciąć ową skórę w kratkę, przecinając tylko ją. O, właśnie w ten sposób. Mięsa na razie nie solimy i nie pieprzymy. Musimy mieć ciężką patelnię, naprawdę patelnię o grubym dnie i ta patelnia musi być zimna, gdyż teraz chodzi nam o to, by to się w przódy stopniowo zagrzało, by jak najwięcej owego płynnego złota, czyli kaczego tłuszczu się wytopiło. On będzie potrzebny do zrobienia jeszcze jednego dodatku, albo też samodzielnej potrawy, którą możecie zrobić, jeśli macie po prostu kaczy smalec, albo też gęsi. Niewielki ogień, zimna patelnia i stopniowe podgrzewanie. Minęło góra 10 minut. Zobaczcie, co się wydarzyło. Kapusta zmniejszyła swoją objętość o połowę. Dolałem wody odrobinę, ale to puściło własną wodę, więc teraz ową wodę trzeba odparować. Ona ma być chrupiąca, nie ma być rozgotowana. A zobaczmy, co się wydarzyło tutaj. A przede wszystkim to jest gorące strasznie. Wytopiło się multum tłuszczu. Skóra jest rumiana, jeszcze nie tak, jak mogłaby być, więc przelewam teraz część tego smalcu na inną patelnię i niosę to, nad patelnią, niosę to na deskę, gdyż teraz będę to doprawiał. To odkładam, gorące i teraz traktujemy to solą i pieprzem. Skórka już jest chrupiąca, ale zaraz chrupiąca jeszcze bardziej będzie. Z tej strony w ogóle nie obsmażone. Patelnia gruba, więc powinna jeszcze trzymać temperaturę. Więc teraz robimy rzecz następującą. Widelczyk to musi być brane przez ścierkę i powinno skwierczyć. Skwierczy. Obsmażamy szybciutko z drugiej strony. A tutaj woda odparowuje. Szybciutka akcja. Kaczka nie. To ja raczej miałem podejść z tym tu. Znaczy z tym tam. Wszystko jedno. Chodzi o to, że teraz muszę kaczkę posmarować odrobiną miodu. No i łatwiej to będzie zrobić w tym miejscu, niż targać tam ową patelnię niezwykle ciężką. O. Smarujemy to miodem. I to zaraz powędruje na chwilę do piekarnika. On jest nagrzany do 180 stopni. Może być ciut wyżej. I natychmiast zamiana. Przepraszam, potrzebuję ściereczkę. To są naczynia, które się bardzo nagrzewają. Ta patelnia musi tutaj złapać temperaturę. A to wędruje do pieca i dojdzie. Dzięki temu, że nie ma plastikowej rączki, może być w piecu. Dobra, dajmy temu 195. I co teraz?
Grzyby. Grzyby, szalotka, pietruszka i czosnek. Tak robione grzyby, w tym wypadku pieczarki, brązowe pieczarki, to po francusku persillade. Persil to jest pietruszka, a tak zrobione grzyby nazywają się właśnie persillade. Zaczynamy od wrzucenia grzybów na bardzo mocno nagrzany tłuszcz. Gdybyśmy wrzucili grzyby na tłuszcz mniej nagrzany i byśmy je posolili od razu, one by puściły wodę, a nam chodzi o to, żeby one od razu złapały temperaturę, żeby zbrązowiały. Te trzy rzeczy będziemy dodawać za chwilę. Pokrojone w ćwiarteczki, nieobrane. Obieranie pieczarek jest kompletnie bez sensu. Wystarczy wziąć ręcznik papierowy i ewentualnie je przetrzeć. Również nie ma sensu ich płukać, bo wówczas one nasiąkną wodą. Sprawdźmy, jaka jest temperatura, czy już jest właściwa, czy skwierczy, czy nie. To się musi zamknąć. Już skwierczy, widzicie? O, widzicie, co się dzieje? Jest dobrze. Wrzucamy grzyby i smażymy na mocnym ogniu. Sami widzicie, co się wydarzyło. Mocny ogień, naprawdę bardzo mocny ogień i na razie bez solenia. Dzięki temu owe grzyby są niemal tej samej wielkości, jakiej były przed smażeniem. Nie zrobiły się z nich takie smętne, rozgniecione papcie. No i teraz dodaję kolejne rzeczy. Bardzo proste, już widzieliście. Tutaj mam mianowicie kokieteryjnie bialutki młody czosnek posiekany. Tutaj mam szalotkę, jedna szalotka. No i skoro persillade, to persil, a więc dużo natki pietruszki. I smażymy to dalej. Jeszcze chwilę. Solił będę i pieprzył na samym końcu. Persillade niemal gotowa właśnie teraz, a nie wcześniej. Dodaję tutaj trochę soli i pieprzu. Troszeczkę. Jeszcze raz to wymieszam i pod tym będzie można wyłączyć ogień. Ok. To jest w porządku. To sobie czeka. Nic się temu nie stanie. Teraz sprawdzamy kaczkę. Ja bym już chyba ją też wyłączył. Zostawmy ją na chwilę w gorącym piekarniku. A teraz spójrzmy, co się dzieje tutaj. Dajmy temu jeszcze chwilę parować. Przełożę to na większy ogień. Niech to powędruje tutaj. Czeka na podanie, a to na największym palniku. Tylko że to jest mucho gorące. Na największym palniku. O, tutaj niech odparuje. Kaczka dochodzi, to paruje, tamto jeszcze skwierczy. Zaraz podajemy. Arcyprosta rzecz. Oczywiście to mogą być osobne elementy. Taka kapusta sama w sobie młoda jest genialna, więc minimum minimorum. Koperek jest bardzo dobry w kapuście, więcej przypraw też, trochę octu, ale jak jest młodziutka, to jest tak słodka, jest tak dobra, że woda, niewiele bardzo, troszeczkę masła, sól, pieprz, trochę czosnku i wszystko gotowe. A takie grzyby, powiadam wam, no spójrzcie sami, jakie są ładne. Ta pietruszka jest lekko chrupiąca, również grzyby, również czosnek i również szalotka, wszystko. Tyle persillade. Teraz troszeczkę kapusty. Nie odparowała całkowicie, ale to nic. I również jest chrupiąca i doskonała. Nie dodałem kminku. No tak, bo chodzi o to, by się cieszyć tym smakiem nowalijek. Jak już będzie stara, kminek, doskonała rzecz, ale w tym wypadku mówię wam, nie trzeba. No i teraz pierś. Zobaczcie. Jest właśnie taka, jak być powinna. Skórka jest chrupiąca, skórka jest miodowa, środek jest różowy, ale nie jest krwisty. To się robi bardzo prosto. Bardzo, bardzo prosto. I
Powiadam wam, że to jest to. Boskie.